Ke na le dipotso baetapele ka taba ena ya COVID-19 Lesotho mona. Ha le re batho ba ske ba atamelana, ho bolalang ka lelapa le senang metsi a hlwekileng, ba dulang ba le 10 ka kamoreng e le nngwe. Re reng ha ba sitwa ho fepa malapa a bona, hoba ha ona mehato e nkuweng e lekaneng ho etsa hore ba be le dijo. Hobaneng re tlameha ho tshepa mekgatlo ya matjhaba e seng mmuso wa rona? Re hloka bana ba rona ba be le thuto. Ha jwale menyetla ya ho ithuta ha ya lekana. Re reng ka bana ba senang television, seyalemoya, fono kapa yona tjhelete ya ho reka data? Afrika Borwa baithuti ba fuwe data ya mahala. Hobaneng re sa etse jwalo haimo? Ke difeng dintho tse fuweng bana ba sekolo hore ba ithute nakong e? Re bolellwa hore ho na le melao e beilweng, empa ha ho ya beileng leihlo. Ha di-taxi di tletse, dishopo di tletse, mebila e sa etelwe, re lebelletse eng? Bobodu bo thibela ho tiiswa hwa melao. Lekala la bophelo le la sepolesa a itse a tla tiisa ho etsa bonnete ba hore melao e latelwe. Empa letsatsi le letsatsi re a bona hore ha ba etse ho lekana. Ke nnete hore re se re kgona ho etsa diteko ka hare ho naha, e leng ntho e ntle. Fela re tlameha ho tiisa ho etsa bonnete ba hore batho ba ikobela molao ka thata. Re ne re tshepile hore tlasa puso e ntjha ho tla ba le phetoho e kgolo, empa re bona dintho di tsamaya butle. Hobaneng ha matsatsi a tlameha ho feta pele re ka fumana ditaba ka COVID-19 ka hare ho Lesotho? Re a tshepa hore ha dikolo di bulwa, bana ba rona ba tla rupelwa ho itshireletsa, mme dikolo di tla etelwa kgafetsa ho etsa bonnete ba hore di itshireleditse. Re hloka le re bontshe boetapele. Re dula re bona ditshwantsho le sa rwala dimaske ka nepo, le sa emella thoko, e leng yona melao e le re jwetsang hore re e latele. Baetapele ba rona, re hloka puo e hlakileng letsatsi le letsatsi. Re hloka hore le hlokomele le ho rupela ba ka pele le basebetsi ba bohlokwa. Re hloka hore le hlokomele ba tlokotsing haholo metseng ya rona, beo maphelo a bona le mekgwa ya ho iphedisa e leng kotsing. Re le setjhaba, re hloka hore le buse nakong ena e thata. Hayat